Un soir d'hiver, quand de partout, les corbeaux s'enfuient en déroute, dans un fossé de la grande route, près d'une borne, n'importe où, pleurant avec le vent qui blesse, leur petit corps chétif et nu, pour souffrir des maux trop connus, les gueux naissent. Pour narguer le destin cruel, le Dieu d'en haut qui les protège, en haut de leur berceau de neige, accroche une étoile au ciel, qui met en eux sa chaleur vive, et, comme les oiseaux des champs, mange le pain des bonnes gens. Les gueux vivent. Puis vient l'âge où, sous les haillons, leur cœur bat et leur sang fermente, où, dans leur pauvre âme souffrante, l'amour teinte ses carillons, et dit son éternel poème. Alors, blonde fille et gabrin, pour endolir leur chagrin, les gueux s'aiment. Mais bientôt, et comme toujours, que l'on soit riche ou misérable, l'amour devient intolérable, et même un poison leur jour. Et sous tous leurs pas creusent un gouffre. Alors, quand ils se sont quittés, pour les petits qui sont restés, les gueux souffrent. Et quand le temps les a fait vieux, courbant le dos, baissant la tête, sous le vent qui souffle en tempête, ils vont dormir un soir pluvieux. Par les fossés où gît leur rêve, dans les gazons aux orphanés, et comme autrefois ils sont nés, les gueux crèvent.